ADC chongbari no kitingwi rajniti o tabuk belai kheno janija lam bai ja kok pirlaimani. Haste o hapang twi tongnai bodol BJP, Tipra Motha, IPFT kwthalaijak. Sangrong salo ADC ni 14 number Bodhjongnagar Wakinagar kendro ni 35 ta booth ni neta adong rok no twi Lephungani Sachin Debbarma Memorial Hall o Mothani koklam panda songchajak kha. Tipra Mothani EM Runel Debbarma ni twiphang bai o salo tongkha block ni committee ni chairman Dipok Debbarma tai zonal chairman Dinesh Debbarma songrok. Media rokno. Chwng tini oro kuthum laimani karon no phainai ADC election ni bagwi. Chwng tini oro chini booth center 35 ta tongo, 35 ta ni joto chini adong rok bai chwng oro booth level hai ekaba chwng center wise achuk laimani. Chwng achuk laimani karon no phainai ADC election o chwng bahai khe chini public no strong khai, hai ekaba chini bubagra no bahai khe chwng kwplai khainani bagwi o kok chaplaimung panda o achuk laimani. Bwskang chongmari no twi rok tamo program swnam se? Omo to chwng chini 14 Bodhjongnagar, Wakinagar, oro chwng 35 ta booth center tongo. Chwng oboni twino bwskango bahai khe chini je daityo borok rokno chwng daityo rwui samung khainani bagwi bwskangni chobano chwng success khaina bagwi obo kok chamno panda. 19 March, লেফুঙ্গাস্থিত শচীন্দ্র Memorial community হলে আমাদের 14 নম্বর বুদ্ধনগর ওয়াকিনগর কেন্দ্রে যে সমস্ত পোলিং সেন্টারগুলি আছে, প্রতিটা পোলিং সেন্টারের পোলিং সেন্টারের দায়িত্বপ্রাপ্ত যারা চেয়ারম্যান হিসাবে, সম্পাদক হিসাবে রয়েছে, তাদেরকে নিয়ে আমাদের আজকের এই মহাবৈঠক এবং আজকের বৈঠকের মাধ্যমে আমরা আগামী এডিসি নির্বাচনে আমাদের ত্রিপুরা মথা বুদ্ধনগর ওয়াকিনগর কী রণকৌশল তৈরি করব, তা আমরা আজকে ঠিক করব। বলছি next course of action কী কী নেব আমরা, তা আজকে বৈঠকের মাধ্যমে সিদ্ধান্ত নেব। সামনে ইলেকশন নিয়ে। সামনে। অসংখ্য ধন্যবাদ।